Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-na. Na·simang nisoenga Amit Sangma YouTube channel-ko. Da·alni video-de Miss Liza G Momin-ni Miss India-o chegipa ong·e uni agananirangko an·ching knangna gita man·gen. Bia bano bano susaachim aro bia baita bilsi susaemingna iako chegipa ong·ahachim, uako uni agananirangko an·ching knangna gita man·skagen. Skang anga mitelna ska, mainoba anga adita chel·bea biapchi angaha, A·chikrangni support-ko man·jagenchim ong·ode, angni family support-ko man·jagenchim ong·ode, haida anga uchi angemna success ong·e i·bapilnaba man·jawachim. Nikemingna na·song sakantikon mitela, dakpile angna support bang·aha, angna dakpile congratulation aro angna blessings on·atengaha na·song angni da·o Thailand-ni pageant-naba. Uni gimin sakantikon mitela. Ka·ade anga dongade dongjachim, mainanoba ia Spark Miss North East-o anga una skangba participate ka·achim. Nikemingna uno anga an·tangni saani gimin top 10-ona sokemingna chebana gita man·jaha. Dakoba anga chanchia, 1 year anga gap ka·a aro chanchitaia. Anga next year-ba try ka·taigen, give up ka·ja. Uni gimin anga Goachi i·angemingna aro try ka·e nitaia Spark-ona. Nikemingna uan i·angemingna success ong·e i·bana gita man·aha. Aro una skangba ka·ade dongachim Miss Majestic India, Pacific India-rang. Nikemingna Majestic India-ode anga brand ambassador man·baa. Nikeming Pacific India-oba second runners up man·baa. Dakoba Miss India-nade ian national level-de ian first time ong·e gabe. 2021-o anga Majestic India-ko participate ka·achim, uno anga brand ambassador man·baa. Nikeming Pacific India-o second runners up man·baa. Aro uni ja·man angni uan last-gipa pageant ua Miss North East Spark, uanode anga top 10-ona sokaa, Meghalaya-ni saksa mangmang. Aro uni ja·man anga 1 year gap ka·taia. Angni Spark-ko join ka·nani gitade, mainoba angnide try ka·na sikgipa gisik dongachim. Ua skanggipa anga Miss North East-ko try ka·a, uno anga chejaha, angni health-ni gimin problem ong·kalaha. Dakoba anga give up ka·jawa inemingna anga i·angtaia, aro uasan angni uan dream-de successful model ong·ani dream-chim, nikemingna ian chu·sokgipa ong·aha, anga kusi ong·a una. Registration fee-de Miss Spark-nide bilongen high ong·a, aro Goa-de indita chel·bea biap mo, dakpile tangakode haida angni family-rangba afford ka·ja mo, uni gimin anga help bi·aha sir mangniko, jean angna dakchakataha Mama Rupat, Mama Cherak and team donga aro soba soba sir-rang donga, bisong dakchakataha angna. Bisongni dakchakatachisa anga chu·sokgipa ong·aha. Nikemingna bisongkoba anga gisik ka·tong gimikchi mitelna gita ska. Da·ode ia Spark Miss North East-ni ja·man Spark Miss India-ko man·baha mo. Aro ia India national level-oni bon·aha, nikemingna da·o chingko ia Spark-ni company gitan Thailand-chi watatenga, da·o i·baenggipa October-o. Nikemingna iade international-sa ong·genok, nikemingna anga ka·donga nokgipao bebe ra·a. Anga uchi angeba haida success ong·batainaba donga. Na·song gimikan bi·chaktokbo. Da·o ianona Turaona re·baani reason-de angni team donga, Liz House Production-ni, bisongming re·baa, mainanoba chingni supermodel-de 29-o final ong·engachim, nikemingna uni gimin chinga on·titi financial-rangni gimin chinga meeting-ko ka·na inemingnade team baksa apsan, mainoba Turani member-rangba donga, uni giminsa chinga meeting-ko ka·na re·baa inona. Skanggipa chadamberangni gimin anga talatgen. Mainoba sobarangde angni gimin da·ode nikenggenok social media-rango. Sobarangde ma·sienggenok Miss India Spark-ni angko. Nikemingna anga aganatna ska chadamberangna, if you have talent, then use your talent. Aro nang·ni modeling ka·na nang·ni gisikko donggenchim ong·a ong·ode, na·a try ka·bo, na·a joton ka·bo, na·a give up ka·gipa ong·nabe. Aro public jean angko dakpile man ra·a, respect ka·a, YouTube channel-rango nikemingna, angni gimin ma·simingna, uarang pilakkoba anga aganna ska, angna bi·chakatbo, aro anga Thailand-chi angna gitaba na·songni blessings dongjaode anga mamung saloba success ong·e i·bana man·jawa. Da·o bini agananirangko an·ching knana gita man·aha. Bia bano bano susaachim aro bia baita bilsi joton ka·achim, bia an·tangni pilak susaanirangko aro an·tangni pilak joton ka·anirangko bia tale aganangaha. Da·alni video-de iasan ong·aigen. Nisoenggipa sakantiko rimchaksoan baksa sakantikon mitela. Video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·e, subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molata. Nisoenggipa sakantinan salam.